Bueno, si, awe nos tin un reapertura. Mi tin cu conta storia di e branch ki, cu esaki ta di tres bia cu nos ta haci un reapertura. Pasobra hopi aña pasa, mi ta kere en careda di 5 pa 6 aña, nos a cuminsa huur e edificio aki cu ta di Maurek, cu semper tabata conoci pa e post Maurek di Cruz Cora durante carnaval den Lagoweg. Pa aña nos a usa e lugar di Maurek y despues a bin e oportunidad pa nos por huur. Anto, nos a huur, ey nos a cuminsa habri un branch cu nan, e tabata nos post natuurlijk carnaval, pero e tabata funciona pa mas tanto brinda ayuda social den comunidad di San Nicolas. Despues, dus nos a habri ora oficialmente. Despues, a bin COVID. Dus nos a cera. Ora COVID a caba, pandemia pasa, cos a bira un tiki mas safe, nos a habri trobe. Y nos kier ta asina cerca di e comunidad, cu semper nos ta haci un mane algo asina, invita tur hende pa nan bin, pa nan sa cu nos ta traha trobe. Dus esaki ta actually di tres biaha, pero biaha aki cu noticia hopi positivo, paso e edificio tabatin mester di su renovacion. Dus nos a pasa den 3 luna di renovacion pisa, di dak te na reconstruccion, kibra cu muraya. Paso ta asina cu nos tin varios programa ey, cu ta nos food kitchen, nos care and share outlet, cu ta un thrift shop, nos tin oficina y nos tin un camber cu nos ta brinda les of ayuda social. Pero e separacion di edificio paden no tabata mucho funcional of practico, kiermen a hasi full un design paden, caminda tur cos por draai na mes momento, mes un dia, sin interferi cu otro. Manera bo por aki nan e care and share outlet, no tabatin entrada propio. Bo ta pasa dilanti door di oficina, por ta un hende ta den un entrevista cu un persona cu mester ayuda, pero mester pasa door di esey pa bay thrift shop. At the same time, bo tin e food kitchen, cu no por tin su entrada, kiermen nos a haci'e hopi mas practico awo pa nos por hasi turnos diferente trabounan, proyectonan, na mes momento. Kiermen awe cu hopi orguyo nos ta bisa nos ta back y tur hende ta bon bini. Nos tin aki nan nos food kitchen cu ta habri tres biaha pa siman, caminda nos ta brinda esunnan den necesidad un, con ta bisa, un maaltijd, un cuminda. Nos tin e care and share outlet cu ta nos fundraising eigenlijk pa nos por yuda cu proyectonan social, dus e tin double purpose. Nos ta habri, nos ta bende paña di segunda mano y articulonan pa cas. Y na mes momento, nos tin un sala pa huur, nos tin proyectonan social, nos ta ricibi hende grandi. Kiermen eigenlijk, ja, pasa bishita nos un biaha y conoce e trabou di Cruz Cora San Nicolas.